الاجمال كان رالي كتير كتير مليح، مثل ما كنا انا وقبان مقررين وموتوركين ريسينج انه نعلي الليفل شوي شوي سبيشلي على الار ار سي. بفتكر وي ديد ا فيري جود جوب ثانكس لقبان، وبدي اتشكر سبونسرز تبعي الكودرا هولدينج، سكاي نيوز اريبيا، نون سبورت ونيرفانا ترافلز يلي كانوا اليوم وهي النتيجه بهديهم اياها لالهم. بس سيتي ان تري بون علي، اون سي فريمون في بليزير. On termine donc deuxième au général, on récupère la place d'Abdou Fegali qui s'est retiré après le deuxième tour. On a été sans cesse en progression avec la voiture, on a vraiment bien appris la Fiesta RRC sur ce rallye. Du coup c'est de bon augure pour la suite, pour le rallye du Liban. Donc on espère pouvoir faire ce rallye-là avec la Fiesta RRC.